Şömine görünümlü soba tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bu ürün 2023-2024 için ateşin daha fazla gözükmesi için büyük camlı olarak özellikle dizayn edildi. Artı diğer standart kuzinelerden bir 5 santimde derin var. Bu 5 santimlik pay sektörümüzde bizim battal boy kuzine olarak geçer. Dolayısıyla ürün battal boydur. Öncelikle onu belirteyim. Ölçülerine bakalım isterseniz. Tablo uzunluğu 87 santim. Derinliği 50 santim. Yani normalde bu dediğim gibi standart kuzinelerde 45 santim gelir. Bu 5 santimlik fark aslında önemli. Yani yükleme aşamasında odunun boyunu etkiler. 67 santimde derinliği var. Şöyle içini gösterelim. Yine içi döküm. Tamamen plakalar değişecek şekilde tasarlandı. Kaburga olsun, şu duvar plakaları olsun, istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Özellikle soba hem odun hem kömür yakmaya uygun olarak imal edildi. Şöyle izah edeyim. Odun genelde düz ızgarada yanar. Kömür ise çukur ızgarada daha uygun yanar. Şu plakayı kullanırsanız eğer odun yakabilirsiniz. Eğer odun yakmayacaksınız plakayı almanızı tavsiye ederim. Çünkü o zaman sepet ızgara dediğimiz tarza dönüyor ve kömür sağdan soldan hava aldığı için çok daha rahat yanıyor. Yine kömürü elemek için şu yandaki çubuğu kullanabilirsiniz. Bu çubukla da tamamen boşaltmak istediğinizde kullanabilirsiniz. Sobanın özelliği zaten biraz da sobayı söndürmeden sadece külünü alarak belki haftalarca sobayı söndürmeden kullanabilirsiniz. Diğer tip işte kovalı sobalarda vesairede kovayı tamamen boşaltabilmeniz için sobayı söndürüp kovayı alacaksınız. Dolayısıyla her seferinde sobayı söndürmeniz gerekiyor. Şu yanma odası ölçülerine vesaireye de değinelim. Yaklaşık 45 santim. Bu dediğim gibi battal boy olmayan kuzinelerde 38, 39, 40 civarı gelir. 45 santime 32 santim. Derinliğe de şöyle bakarsak yaklaşık 40 santim. Yani mesela elimizde örnek 30 santimlik bir odun var. Aynen 30 santim geliyor. 30 santim bir odun çok rahat girebiliyor. Yani 40 santim odunu çok rahat koyabilirsiniz. Yani onda hiçbir sıkıntı yok. Küllüğe gelirsek küllüğü baştan sona kadar gidecek şekilde, yani bütün yanma odasının altını kaplayan şekilde. Dolayısıyla küllünün içine boşalma gibi herhangi bir riski yok. Yanında karıştırma çubuğu geliyor. Bu ayak kısmı döküm ayaktır bunlar, özellikle belirteyim. Çünkü sattığımız bazı modellerde saç ayaklı sobalarımız da var ama bu sobanın battal olması, tamamının döküm olmasından dolayı ağırlığı da zaten 82 kilogram geliyor. Dolayısıyla bunların döküm ayak olması gerekiyor. O ayağı da montaj yapabilmesi için içinden alyan anahtarı da çıkıyor. Kapakları dikkat ederseniz yanmaz fitilli. Bu dolayısıyla sızdırmazlığı daha iyi sağlıyor aslında. Hava almadığı için de soba daha uzun süre yakılabiliyor. Onu belirteyim. Sonrasında fırını yine çoğu kuzinede olan standart 40'a 40 civarında geliyor. 40 santime 45 santim battal olduğu için derinliği fazla. Yine içerisinde emaye kaplı tepsisi geliyor. Dikkat edelim. Emaye kaplı tepsi, onu da belirteyim. Yine burada çekme çubuğu var. Kuzine kullananlar genelde biliyordur. Yani bunu çektiğinizde ateş üstten bacadan çıktığı için fırının üstünde eğer pişirdiğiniz bir şey varsa onun üstünü pişirir. Bunu ittirdiğinizde ateş alttan bacaya gittiği için fırının altını pişirir. Yine diğer kuzinelerde olduğu gibi şu yan duvarında dikkat ederseniz, eğer kokan bir şey pişirdiğinizde kokunun direkt bacadan çıkmasını istiyorsanız bunu açacaksınız. Direkt buradaki koku bacadan çıkar. Yani ortama koku vermez. Bunu kapattığınızda da işte klasik normal şekilde pişirme yapar. Onun haricinde tablo konusunda şöyle kapatalım. Tablo konusunda bizim altındaki standart tablo 65 santime 100 santim geliyor.
mermer, granit vesaire kestirmek isterseniz eğer bu ölçüleri de baz alıp kestirebilirsiniz. Çünkü fena değil, ideal ölçüler. Ayaklarının döküm olması, yerden yüksek olması temizlik açısından çok büyük avantaj bu sobada. Onu belirteyim. Cam konusunda yine değineyim. Eğer şurayı açarsanız hava camın önünden silip geçtiği için genelde is yapmaz. Çok isli malzeme yakıyorsanız eğer tabii ki is yapabilir, onu söyleyeyim. Ama camın özelliği kırılmaz, ısıya dayanıklı ve is yapmaz cam diye piyasada bilinir ki seramik cam dediğimiz bir cam ve çok pahalı bir camdır bu. Sebebi de yanma odasının ısısından daha yüksek ısıda fırınlandığı için maliyeti açıkçası yüksek. Bizim camımızda yine seramik cam kesinlikle darbeyle vesaireyle kırmadığınızda hiçbir şekilde kırılmaz. Yani yanma odasının ısısının yüksekliği önemli değil, daha yüksek ısıda fırınlandığı için dediğim gibi çatlama vesaire yapmaz. Yani standart bir cam değil bu, onu özellikle belirteyim. Onun haricinde normal standart 13 santim siyah boru kullanılıyor. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yani yorumlardan vesaire bize ulaşabilirsiniz. Değerli siparişlerinizi bekliyoruz.